guys, welcome back to my channel. Hari ini aku mau bikin Om Telolet Om Challenge. Maksud aku hari ini aku bakal bikin Om Telolet Om Squishy Tag. Jadi aku baru pulang dari living room. So buat yang penasaran, yuk kita mulai. Untuk aku pakai onsen ban. Dari dulu aku tahu nih onsen ban, tapi aku ngarang-ngarang kalau emoticon ban di sebenarnya dari dulu onsen ban. Untuk M aku pakai mildew. Ternyata ini tuh bukan yang eye bloom ya guys, karena dulu tuh aku tahu ini tuh yang eye bloom, ternyata ini bukan eye bloom, ya. Ini videonya. Untuk T aku pakai telur atau toy squishy. Telurnya tuh keras ya, semua toy squishy tuh keras. Ini cuma digini-giniin doang guys. Kan di sini ada bolongannya, kita bisa lihat gitu. Untuk aku pakai emoji ban. Emoji bannya udah nggak ada matanya sama sekali ya guys. Dan itu bisa tercacat di dunia. Untuk L aku pakai lily snowman. Sorry berisik, ada motor lewat. Lily snowman. Lily masih nih. Lily. Nih, tentu lily. Kalau nggak kelihatan nih packaging originalnya. Sebenarnya ini tuh original packagingnya, tapi karena lily snowman-nya aku lebih suka pakai plastik, jadi lily snowman-nya aku masukin ke plastik aja. Dan untuk lily banana aku masukin ke packagingnya yang lily snowman, karena packagingnya lily banana itu hilang. Jadinya aku mau masukin lily banana ke dalam packagingnya lily snowman, kan lily snowman udah pakai plastik. Untuk O lagi aku pakai ini onsen ban lagi. Untuk L aku pakai lily snowman lagi. Aku buru-buru, aku mau pergi lagi kan, biasa lagi guys, tukang pergi aku mah. Kalau nggak pergi kan aku suka gatel-gatel merah-merah gitu, aku nggak tahu kenapa. Untuk aku pakai emoticon ban nih. Ini slow. Oke, jadi ini slow, karena ini slow ya gitu deh. Untuk T aku pakai ini lagi. Mana nih? Ice lagi. Ice. Untuk T aku pakai telur. Squishy toy lagi yang telur. Untuk O aku pakai ini. Pakai onsen ban lagi. Untuk M aku pakai minyak kiko nih. Ini slow banget ya guys, nggak terlalu slow sih sebenarnya. Nih. Ya ini termasuk slow. Enggak, ini nggak terlalu slow. Dan ini tagnya. Ini ya. Sorry kalau berisik banget soalnya. So thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.